Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕргом ныхас ӕмӕ иумиаг тыхтӕй фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын Хъамболты Марат ӕмӕ уӕрӕсейаг делегаци бабӕрӕг кодтой хуыйӕн фабрикӕ. Ӕхсӕз ног тагъд ӕххуысы машинӕ. Ноджы ма автотранспорты цыппар иуӕгӕй баххӕст уыдзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады автопарк. Базонгӕ сты уагдоны цард ӕмӕ куысты уавӕртимӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады делегаци бабӕрӕг кодта медико-социалон центр «Забота». Цыппарсӕдӕ фӕндзай адӕймагӕн ссис куысты сӕйраг фӕрӕз. Сӕ ӕрвылбонон архайдӕй размӕ кӕнынц нӕ экономикӕ ӕмӕ аразынц Ирыстоны фидӕн. Банысан кодта Хъамболты Марат хуыйӕн фабрикӕйы коллективимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ уӕрӕсейаг делегаци фӕуазӕг сты куыстуатмӕ ӕмӕ бынаты базонгӕ сты ӕппӕт уавӕртимӕ дӕр. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко бабӕрӕг кодтой нӕ горӕты хуыйӕн фабрикӕ. Уый у республикӕйы стырдӕр куыстуӕттӕй сӕ иу, кӕцыйӕн ис стыр рауагъдадон потенциал, фехъусын кодта Хъамболты Марат йӕ телеграм-каналы. Йӕ бирӕазон куысты рӕстӕджы фабрикӕ ссис сӕдӕгай адӕмӕн куысты сӕйраг фӕрӕз, профессионалон рӕзт ӕмӕ сомбоны цардаразӕг. Абон дзы кусы 450 адӕймаджы. Хуссар Ирыстонӕн ӕдде куыстуаты продукцийы домындзинад у стыр, банысан кодта президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтыты иууыл сӕйрагдӕр вӕййы ӕргом ныхас. Хочу от всей души сказать, мы вам желаем всего самого хорошего, продвижения по службе. И я думаю, что наша поддержка вам будет не лишней. Спасибо. Спасибо. Я думал, москвичам вы какие-то вопросы зададите. Я все слушаю. Москвичам тоже я хочу спросить. Они Помните, я вам благодарность и большая передавала честь, что они привет посетили Владимиру нас. Владимировичу Помню. Путину. Вы передали? Передали. А как же? Обязательно. Значит, Марат Аркадьевич, а я вам хочу сказать от народа, именно от матерей наших. Мы трудимся ради чего? Ради детей, ради семей наших. И мы хотим, чтобы именно вы сделали так, чтобы наши дети жили счастливо на своей родной земле, чтобы наша республика наконец зацвела. У нас с вами одинаковые цели. Да. Поддерживаем? Да. И еще. Мӕнӕн стыр кад уыдис коллективӕй фехъусын ахӕм инициативӕ, цӕмӕй мӕ кандидатурӕ раразмӕгонд ӕрцӕуа Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ. Уый у кусӕг адӕмы фӕндон, кӕцытӕ сӕ ӕрвылбонон куыстӕй аразынц нӕ экономикӕ, хъомыл кӕнынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ аразынц сӕ кӕстӕрты фидӕн. Уымӕ гӕсгӕ, ахӕм ныхӕстӕн ӕз кӕнын стыр аргъ ӕмӕ мыл ӕвӕрынц стыр бӕрндзинад, банысан кодта Хъамболты Марат. Вчера, когда я дома говорила, что, ну, я же, естественно, говорила, что завтра будет такое мероприятие, мой маленький внук, которому 6 лет, ученик второй школы первого класса, Маргиев Замбалат, слыша все, что я говорила дома, пошел и нарисовал лично для вас вот такой рисунок. И сказал, чтобы я вам передала. В самом почетном месте мы его расположим. Бузныг загъта хуыйӕн фабрикӕйы коллективӕн сӕ ӕууӕнкдзинад ӕмӕ хъарм арфӕты тыххӕй. Плиты Яна Гуызыттаты Сӕрмӕт информацийы рауагъдабон. Сӕ автопарк баххӕст ног тагъд ӕххуысы машинӕтӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз ӕййӕфта зындзинӕдтӕ, ӕмбӕлон автотранспорт сӕм кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ тагъд ӕххуысыл баст у бирӕбӕрцӕй рынчын ӕнӕниздзинад. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат цыбыр ӕмгъуыдмӕ фарста аскъуыддзаг кодта ӕмӕ ныр фӕрогдӕр уыдзӕн ацы фӕдыздӕхӕны тагъд ӕххуысы хъуыддаг. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕ Уӕрӕсейӕ райста ӕхсӕз ног тагъды хуысы машинӕ. Цыппар машинӕ ма райсдзӕн фӕстӕдӕр, фехъусын кодта йӕ телеграм-каналыл президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат. Машинӕты хсӕн ис дыууӕ нырыккон реанимобилы фыццаг экстренон ӕххуыс бакӕныны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтимӕ, банысан кодта Хъамболты Марат. Я понимаю, первые шесть успели привезти, Первые да? шесть здесь. Вы посмотрели? Как? Посмотрели. Давай заглянем. Да. Это вот стандартная комплектация, да? Мы спокойно можем оказывать экстренную помощь внутри автомобиля. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Дменисмӕ мӕ балцы рӕстӕджы бынӕттон амбулаторийы кусджытӕ бахатыдысты сӕ зӕронд тагъдӕххуысы машинӕйы цалцӕджы тыххӕй. Ныфс сын бавӕрдтон, ацы проблемӕ сын кӕй аскъуыддзаг кӕндзынӕн. Абон сын уыцы ныфсӕвӕрд царды биноныг ӕрцыд. Ног машинӕтӕ бахаудзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы исадмӕ ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕрвыст ӕрцӕудзысты районтӕм, цыран санитарон транспорты домындзинад у уӕлдай актуалондӕр, банысан кодта Хъамболты Марат. Это международный уровень. Мы очень рады. Эти 10 машин вам закрывают. Да, закрывают Нет, не эти, полностью. эти, вот, смотрите, эти 10, 10 машин на всю республику. Медицинские центры в районах, которые я посещал, у них практически машины все лежали на боку. Вот мы вместе с вами распределим их по районам. В прошлом году вы нам большой подарок передали оборудование. Все это оборудование полностью эксплуатируется. всё работает? Да, все работает. Особенно рады мы отделению эндоскопии. Спасибо вам. Сергей Владимирович, Да. спасибо вам огромное. За внимание, за технику. Да ладно, все, все, хорошо. Спасибо. Спасибо. Вам удачи. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ма дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн тагъд ӕххуысы машинӕйы рӕстӕгыл бацыд свӕййы цард ирвӕзын кӕныны фӕрӕз. Уымӕ гӕсгӕ автопарк ранӕуӕг кӕныны фарст республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр нымад цӕуы ӕмбӕлон медицинон лӕггӕдтӕ исыны хицӕн хуызыл, банысан кодта президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат. Плиты Яна Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Ахуырадон къабазы райрӕзты фадӕттӕ, уыдон фӕдыл уынаффӕ цыд Хъамболты Марат ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы фӕсивӕдимӕ. Хъомыладон фарстыты фӕдыл стӕй сӕ куысты фӕстиуджытыл ӕрдзырдтой директорты уынаффӕгӕнджытӕ дӕр. Ныхас ма цыд нырыккон фӕсивӕдон тыгъдад саразыныл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хъамболты Марат банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы рухсады министрад Сергей Кравцовы сӕргълӕудӕй ӕрвылбонон режимы стыр ӕххуыс кӕй цӕуы Хуссар Ирыстоны ахуырадон системӕ райрӕзын кӕныны хъуыддагӕн. Уыцы ӕххуысӕн ныридӕгӕн ис конкретон фӕстиуджытӕ. Ахуырадон организацитӕ райсдзысты 10 000 ног чиныджы. Ацы аз Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзӕн ног технопарк нырыккон ифтонггӕрзтимӕ зонындзинӕдты тых, зӕгъгӕ. Республикӕйы скъолатӕ райсдзысты ног ифтонггӕрзтӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ физикӕйы кабинеттӕн. Также будут закреплены за нами вузы Министерства образования Российской Федерации, это МИРА и Плехановский университет. Так что у нас будет чем заниматься, больше инициатив. Герцена откроет свое представительство в Цхинвале. Куыст ма цӕуы Хуссар Ирыстонӕн хицӕн грантон программӕйыл 100 милуан сомы Уӕрӕсейы фондты уылты проекты ӕххуысӕн. Уыцы фонды специалисттӕ Хуссар Ирыстоны ауадздзысты ахуыртӕ грантон куырдиӕттӕ цӕттӕ кӕныны нысанӕн. Ӕппӕт ацы къахдзӕфтӕ ног фӕндӕгтӕ гом кӕнынц нӕ ахуыргӕнинӕгтӕн, студенттӕн, ахуыргӕнджытӕн. Уыдон ахъаз кӕндзысты нӕ республикӕйы ахуырадон системӕ рӕзын кӕнынӕн ӕмӕ иумиаг ахуырадон тыгъдад сфидар кӕнынӕн. Смотрите, целый ряд проектов, в которые можно встраиваться. Ну, как минимум с соседними регионами, а как максимум на общероссийские мероприятия участвовать. Уӕлдай банысан кӕнинаг у, нӕ фӕсивӕдӕн фадат кӕй ис нырыккон ахуырадон уавӕртӕй пайда кӕнынӕн ног зонындзинӕдтӕй, ног проекттӕй, кӕцытӕ сын фӕахъаз уыдзысты сӕ потенциал среализаци кӕнынӕн бынаты, ома райгуырӕн бӕстӕйы, банысан кодта президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат. Хъамболты Марат ӕмӕ Сергей Кириенко ма фембӕлдысты республикӕйы фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ. Ӕргом диалоджы рӕстӕджы ӕруынаффӕ кодтой фӕсивӕдон политикӕ рӕзын кӕныны гӕнӕнтыл, горӕттаг тыгъдад, туризм ӕмӕ хи тыхтӕ реализаци кӕнынӕн ног гӕнӕнтӕ саразыныл. О чем хотим посоветоваться. Да? Марат Аркадьевич попросил оказать помощь с средой городской, чтобы она была более комфортна для жителей. Какие-то мысли и идеи есть. Но это мысли и идеи скорее пока наши. Но это должно жить вашими идеями, вашими предложениями. Да? Мы готовы под это подстроиться. Ӕвзонг фӕлтӕр сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой республикӕйы фидӕны фӕдыл, фехъусын кодтой сӕ инициативӕтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ, ӕрдзырдтой цы ивындзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕсивӕдон сферӕйы, уыдоныл. У нас в республике есть очень много спортивно социально ориентированных объектов, но они на данный момент находятся в ненадлежащем виде. И хотелось бы обратиться за помощью, чтобы наша молодежь, создать для нашей молодежи несколько, восстановить несколько спортивных объектов. Вот. Марат Гукаев, который очень хорош в урбанистике, у него очень много предложений для городской администрации. Я бы советовал вам его рассмотреть в этом ключе. По поводу Обустройство зон за городом, в горах, каких-то локаций, арт-объектов. 2 года назад вместе с Министерством экономического развития, им как раз передали в ведение комитет по туризму, мы разрабатывали дорожную карту по установке арт-объектов в горах, привлекали ребят из лаборатории Махмуд, которая в Северной Осетии арт-объекты устанавливала, но вопрос дальше обсуждения не пошел ввиду отсутствия финансирования. У ребят, в принципе, в любой момент можно привлечь, у них все готово, они готовы презентовать свои предложения. Ребята изъявили желание сотрудничать с молодежью Республики Южная Осетия, но есть одна маленькая преграда. Они не могут приехать в Республику Южная Осетия, так как у них паспорта стран, которые не признали Южную Осетию, и, соответственно, пересечение границы для них трудновато. Хотелось бы даже не то, что вопрос задать, а обратиться с помощью, как-то решить этот вопрос, чтобы ребята могли приезжать сюда. Бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд Хъамболты Марат ӕмӕ Сергей Кириенкойӕн Хуссар Ирыстоны нырыккон фӕсивӕдон тыгъдад саразыны фӕдыл. Йӕ фӕзындмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд бӕллыдысты рагӕй. Тынг вазыгджын у, цӕмӕй сымахӕй цӕуа инициативӕтӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Ӕмбӕлдзыстӕм регулярон ӕгъдауӕй. Республикӕйы разамынад кӕддӕриддӕр уыдзӕн уӕ фарсмӕ, банысан кодта Хъамболты Марат. Йӕхирдыгӕй Сергей Кириенко банысан кодта, туристон фадыгӕн кӕй нӕй бындур ӕнӕ фидар ӕхсӕнадон цардӕй. Цымыдисон цаутӕ, кӕцытӕ хъуамӕ ахъаз кӕной республикӕмӕ адӕм ӕркӕнынӕн. Адӕм цӕуынц адӕммӕ, адӕм цӕуынц эмоцитӕ ӕмӕ хабӕртты фӕдыл. Кӕд ӕмӕ дзы уыдон нӕ уой, уӕд уазӕгдонтӕ куыдфӕнды нырыккон арӕзт ма уой, уӕддӕр ардӕм ничи цӕудзӕн, ницы цымыдис сӕм ӕвзӕры. Банысан кодта Кириенко. Сергей Кириенкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстонӕн ис уникалон туристон потенциал. Ацы хъуыддаджы стыр къахдзӕф уыдзӕн Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты модернизаци. Уый фадат ратдзӕн бӕрӕг фӕфылдӕр кӕнынӕн бӕлццӕтты уадзыны уавӕртӕ. Уымӕй дарддӕр ма Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрады ӕххуысӕй планмӕ хастӕуы нырыккон глэмпингы арӕзтад. Сергей Киренко хъуыдымӕ гӕсгӕ стыр хъусдард домдӕуы аздахын ӕхсӕнадон тыгъдадты ӕмӕ фӕсивӕдӕн ног цымыдисон бынӕтты арӕзтадмӕ. Ӕппӕт инициативӕтӕ хъуамӕ цӕуой фыццаджыдӕр республикӕйы цӕрджытӕй. Уыдон зонынц иууыл хуыздӕр сӕ фидӕн цавӕр хъуамӕ уа, уый. Фӕсивӕдон тыгъдадты сырӕзтыл дзургӕ Сергей Кириенко фӕндон бахаста сӕндидзын кӕнын Цхинвалы центры уӕвӕг раздӕры фарны магазины агъуыст. Кӕд ӕмӕ агъуысты галонӕтӕн сӕ ӕфсӕйнаг каркасы ӕнӕхъӕн разына, уӕд уый сӕндидзын кӕныны процесс уыдзӕн тагъддӕр. Ам у фӕсивӕдон центрӕн хорз бынат. Парк, сквер, улӕфӕн фӕзуат ӕппӕт адон сты центрӕн йӕхи мидӕг, банысан кодта Кириенко. Дзырдӕн Уӕрӕсейы регионты зӕгъӕг Сергей Кириенко фӕсивӕдон центртӕ арӕзт цӕуынц модулон конструкцитӕ. Фембӕлды хайадисджыты рӕгъмӕ хаст ӕрцыд ахӕм центрты проект, кӕцытӕ ӕнтысынӕй архайынц Уӕрӕсейы Федерацийы субъектты. Фембӕлды кӕрон фӕсивӕды минӕвӕрттӕ бузныг загътой Сергей Кириенкойӕн ӕмӕ Хъамболты Маратӕн сӕ хъусдарды тыххӕй, уӕлдайдӕр та фӕсивӕдон политикӕмӕ ӕмӕ се ргом диалогы тыххӕй. Цӕттӕдзинад кӕй равдыстой Республикӕ Хуссар Ирыстоны рӕзты хъуыддаджы сӕ инициативӕтӕ фехъусынмӕ. Очень хотелось бы, чтобы провели мы молодежный фестиваль какой-то в Южной Осетии. Большое вам спасибо за то внимание, которое оказывается молодежи Южной Осетии. Мы это очень ценим и также понимаем, что это большая ответственность оправдать то доверие, которое вы нам оказываете. И мы готовы эту ответственность брать, готовы реализовывать наши проекты, как вчера Марат Аркадьевич в своем телеграм-канале написал, реализовывать их у нас дома в Южной Осетии и работать на благо нашей Родины. Кокойты Анжела, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд скондӕн базонгӕ кодта сӕ ног сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Родионы. Хъамболты Марат министрады кусджытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ банысан кодта, нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй у барадхъахъхъӕнджытимӕ ӕргом ныхасмӕ, материалон-техникон базӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ӕппӕт фарстатӕ дӕр иумиаг тыхтӕй скъуыддзаг кӕнынмӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма банысан кодта Гӕбӕраты Родионы профессионалон архайд ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Родион Федорович, представляю как вашего министра. Человека вы знаете, профессионал, работал начальником ОВД города Цхинвал. А для вас рекомендация, Родион Федорович, профессионализм в основе всех решений. Есть. Спасибо. Гӕбӕраты Родион дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Хъамболты Маратӕн ахӕм ӕууӕнкджын ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, цӕттӕ кӕй у министрады разлӕууӕг хӕстӕ эффективонӕй скъуыддзаг кӕнынмӕ. Нӕ республикӕйы кусын райдыдта Уӕрӕсейы Федерацийы куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады экспертон къорд. Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр. Антон Котяковӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй социалон сферӕйы ис бирӕ ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕ ӕмӕ сыл хъӕуы системон ӕгъдауӕй бакусын. Уыдон нымӕцы бюджетон сферӕйы куыстмызд, пенсион ифтонгад, къуындӕг уавӕртӕ кӕмӕн ис, ахӕм адӕм, бинонтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты фарс балӕууын. Нӕ хӕс у нырыккон социалон системӕ саразын, банысан кодта Хъамболты Марат ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Антон Олегы фырт ӕмӕ йӕ командӕйӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй нӕ республикӕмӕ. Базонгӕ сты уагдоны уавӕртӕ ӕмӕ медицинон ифтонгадимӕ, аныхас кодтой кусджытимӕ. Куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Гаглойты Олег ӕмӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ фӕуазӕг сты медико-социалон центр «Забота»-мӕ. Уый фӕстӕ та делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой адӕмы социалон ӕххуысы центр ӕмӕ нӕ республикӕйы иннӕ социалон уагдӕттӕ. Семӕ уыд Нейсен Курт дӕр. Социалон хъахъхъӕнынады фарстытӕ ныридӕгӕн скъуыддзаггонд цӕудзысты системон ӕгъдауӕй. Уый нысанӕн нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы социалон фонд ӕмӕ куыст ӕмӕ социалон ифтонгады министрады специалистты къорд. Се рцыды нысан уыд нӕ республикӕйы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны министр Антон Катяковимӕ бадзырды фӕстиуӕг. Ӕмӕ абон куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны министр Гаглойты Олег ӕмӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ Уӕрӕсейы куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны барадон департамент ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон архайды директор Анастасия Беспрозванных ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон лӕггӕдты фӕдыл департаменты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Лариса Семенова бабӕрӕг кодтой медико-социалон центр «Забота». Базонгӕ сты уагдоны уавӕртимӕ, центры медицинон ифтонгадимӕ, аныхас кодтой кусджытимӕ. Перевезли ее сюда, и она проживает в течение года уже у нас проживает. Есть еще с Донецкой области мужчина, есть женщина с Омска, русская тоже. А все остальные у нас местные. Медкабинет, значит, рядом кабинет старшей медсестры, а через палату процедурная. А все процедуры по назначению врача, да? Обязательно по назначению врача. Ныртӕккӕ медико-социалон центры ӕппынӕдзух цӕры дыууын аст адӕймаджы, се хсӕн инвалидтӕ, хосгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм низтимӕ адӕм, афтӕ ма ӕнахъом сывӕллӕттӕ, гуырцӕй рахӕсгӕ низты хаттытимӕ. Центры цӕрджытӕн ис хицӕн хатӕнтӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртимӕ. Скажите, а в течение дня чем они занимаются? Какие-то у них мастерские Ну, или досуг, да, как-то, да. Досуг? Дневная занятость, как У обеспечена? нас есть, значит, досуг, вот, телевизор, есть домино, есть шахматы. Да, они. Вот здесь все вот в этом фойе? Да. Да. Других помещений нет? Родственники приходят сюда, постояльцы, которые, которым пришли, и они встречаются, Изолированно. разговаривают, изолированно, да. Вот для такого помещения в штатном расписании отсутствует врач ЛФК или инструктор по ЛФК. А как, Да, кто много. занимается? Если дадут штат, конечно, будем. Да. Дарддӕр делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны дӕлбаруӕвӕг бюджетон уагдон адӕмы социалон ӕххуысы центр. Абоны онг центры номхыгъды лӕууы 487 адӕймаджы. Уыдон хауынц иунӕг ӕвӕгӕсӕг адӕмы категоримӕ. Уагдоны къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Зарина ӕрдзырдта центры куыстыл ӕмӕ сын цы ххуыс цӕуы, ууыл. В ГБУ у нас 65 человек. Там социальные работники и разнорабочие. У нас на учете состоят одинокие пенсионеры. Они у нас делятся на одинокие и надомники. Мы им помогаем в сборе документов на материальную помощь, которую оказывает Министерство труда и социального развития. Девочки помогают по дому, ходят они к ним в неделю два раза. Иногда бывает в нерабочие дни тоже они их посещают. На одного сколько подопечных-то у вас? На дому на одного человека 5 до 7, вот так по-разному. Делегацийы уӕнгтӕ ма фӕуазӕг сты реабилитацион центр «Ныфс»-мӕ. Йӕ директор Куыдзеты Игорь ӕрдзырдта социалон уагдоны куысты организацион архайдыл. Сколько у вас человек? Как, Ну, чем вы занимаетесь? Ну, в день, в год у нас бывает 60. Они сами приходят, родственники приводят. По направлению бывает очень редко. Это наш двор ребцентра. У нас на 15 коек. На дневном стационаре есть круглосуточные. Куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны министрады уӕнгтӕ ма бынаты бабӕрӕг кодтой Знауыры районы Малдайы хъӕуы уӕвӕг фӕллой кӕнынмӕ здӕхт реабилитацион центр дӕр. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хъамболты Марат нӕ бӕстӕйы хицауады органтӕй ӕрдомдта сӕ куысты фӕдыл аналитикон докладтӕ бацӕттӕ кӕнын. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг банысан кодта, цӕмӕй докладтӕ бацӕттӕ кӕной бюджетон системӕйы уавӕр, паддзахадон программӕты ӕмӕ инвестицион проектты реализаци, паддзахадон управленийы цифровизаци ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнтыл. Экономикӕ райтынг кӕнын, ног программӕтӕ сӕндидзын кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны фадат махӕн нӕ уыдзӕн, кӕронмӕ зындгонд куы нӕ уой, цы нын бантыст саразын, цы ныхдуртыл ӕмбӕлӕм ӕмӕ цы проблемӕтӕ хъӕуы аиуварс кӕнын, банысан кодта Хъамболты Марат. Паддзахадон управленийы райрӕзт бирӕбӕрцӕй баст у сывзӕргӕ уавӕримӕ лӕмбынӕг базонгӕ уӕвынӕй. Ацы хъуыддаг формалон нӕу, фӕлӕ у ӕппӕт фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ куыст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕныны фидар бындур. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕстӕсӕм сентябры нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Ныридӕгӕн Централон ӕвзарӕн къамис ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Фыццаг рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 14 фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты фӕдыл у науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ӕрмӕг. Къамисы фӕлгӕтты архайӕг 15 уӕнгӕй рабадты хайадист 13 уый барадон ӕгъдауӕй фадат радта уынаффӕтӕ хӕссыны процедурӕтӕн. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Гӕджиты Эмилия рабадт бакӕнгӕйӕ банысан кодта, ӕрбалӕугӕ ӕвзӕрстытӕн кӕй ис историон нысаниуӕг. Мы с вами даем старт важнейшей государственной кампании. От нашей с вами четкой, слаженной и безупречной с правовой точки зрения работы зависит легитимность будущей высшей государственной власти и поступательное развитие республики. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 14 фарсты. Фыццаг пунктӕй фидаргонд ӕрцыд календарон план ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ауадзыны фӕдыл. Комиссы сӕрдар банысан кодта, ӕппӕт ӕмгъуыдтӕ дӕр дзуапп кӕй дӕттынц конституцион закъӕттӕн ӕмӕ кӕй ӕнцой кӕнынц ивгъуыд азты фӕлтӕрддзинадыл. Коллеги, календарный план мероприятий, он обязателен для нас. Мы обязаны ему следовать. Все сроки предусмотрены в соответствии с конституционными законами о выборах. Комиссы стыр хъусдард аздӕхта кандидаттӕ раразмӕ кӕныны инструкциты корректировкӕмӕ. Сӕрмагондӕй йӕм хаст ӕрцыд пункт, цыран инициативон къордтӕ хӕсджын сты Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕн фадат радтой пайда кӕнын сӕ рабадтыты документацитӕй, афтӕ ма фото ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕй. Ацы уынаффӕйы ратӕдзӕн у ивгъуыд азты ацӕугӕ ӕвзӕрстыты кампани, цыран быцӕудзинад ӕвзарын кодта кандидат раразмӕ кӕныны процедурӕ. Уымӕй дарддӕр ма кандидатты ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ хӕрдзты фӕдыл хыгъды формӕтӕ конд ӕрцӕудзысты 2025 азы фыццӕгӕм ноябры президенты указы бындурмӕ. В пункте 2 добавляется новый абзац. В ходе проведения собрания инициативной группы избирателей по требованию присутствующих членов Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия представители инициативной группы избирателей обязаны ознакомить их с документами, которые связаны с организацией и проведением собрания, предоставлять заверенные копии указанных документов, а также не препятствовать членам Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия в проведении фотосъемки, видеозаписи хода проведения собрания инициативной группы. В подпункте 3 было в конце сведения о расходах кандидата на должность президента Республики Южная Осетия, его супруги, супруга и несовершеннолетних детей по каждой сделке по приобретению земельного участка, находящегося за пределами территории Республики Южная Осетия, другого объекта недвижимости, совершенной в течение последних 3 лет, и об источниках получения средств, за счет которых совершена сделка по форме, утвержденной Центральной избирательной комиссией Республики Южная Осетия. Коллеги, если мы помним, закон о выборах президента не содержал это приложение, нам пришлось утвердить тогда типовую форму. Но после этого, значит, были внесены соответствующие изменения в закон. Персоналон бӕрӕггӕнӕнты корректон бакуысты ӕмӕ къухфыстыты ӕцӕгдзинад сбӕлвырд кӕныны нысанӕн фидаргонд ӕрцыд уагӕвӕрд. Уырдӕм бацӕудзысты Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ, афтӕ ма къамисы сконды уыдзысты аппараты кусджытӕ дӕр. Рабадты рӕстӕджы ногӕй ӕркастӕуыд документациты техникон домӕнтӕм. Фидаргонд ӕрцыд къухфыстыты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг бӕрц. Уыдон сты дыууӕ хатты къаддӕр ивгъуыд ӕвзӕрстыты кампанитӕм абаргӕйӕ. Уымӕй дарддӕр ма иугӕндзон пакетмӕ бахастӕуыд ӕвдисӕндартӕ, регистрацион ӕвдисӕндарты формӕтӕ ӕмӕ хатдзӕгты протоколтӕ. Ист ӕрцыдысты мыхуыр, ома печат кӕныны хуызтӕ, кӕцытӕй пайда кӕндзысты алкӕцы этапыл дӕр хайадисджыты регистрацийы рӕстӕджы. Централон ӕвзарӕн къамисы сфидар кодта кандидатты фӕдыл цы сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ хъуамӕ рацӕуы информацион фӕрӕзты уылтыл уыцы фарст. Къамис ӕрдзырдта кандидатты бинонты уӕнгты исад раргом кӕныны гӕнӕнтыл, персоналон бӕрӕггӕнӕнтӕ раргомӕн цӕмӕн ис ӕмӕ цӕмӕн нӕй, уыдон хынцгӕйӕ. Бӕрӕг ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты агитацион ӕрмӕджытӕ. нывтӕ парахат кӕныны уавӕртӕ. Гӕджиты Эмиля фӕнысан кодта къамисы принципиалон позици. Ӕвзарджыты номхыгъдтӕ хъуамӕ уой бӕстон, цӕмӕй дзы бынат ма уа спекуляци ӕмӕ дызӕрдыгдзинады факттӕн. Рабадты кӕрон ист ӕрцыд фактты вӕрд ӕвзӕрстыты документаци ласын ӕмӕ ӕфснайыны фӕдыл. Уагӕвӕрд бӕстонӕй бӕрӕг кӕны территориалон ӕмӕ фадыгон къамисты куыст. Бындуриуӕг дзы кӕндзӕн иумиаг стандарт протоколты фӕдыл. Уый фадат ратдзӕн сӕ фехалын, науӕд сӕ фесафын ма ӕруадзыны факттӕн. Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ схъӕлӕс кодтой ӕппӕт фарстытӕн, кӕцытӕ здӕхт сты алкӕцы хайадисӕгӕн дӕр ӕргом ӕмӕ фидар ӕвзӕрстыты кампанийӕ сифтонг кӕныны уавӕртӕм. Куыд банысангонд ӕрцыд, афтӕмӕй парламент ӕвзӕрстыты бон куы снысан кодта, уӕдӕй иу суткӕйы ӕмгъуыдмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ бакодтой стыр куыст. Ӕппӕт процедурӕтӕ дӕр дзурӕг сты ӕвзӕрстыты процессы ӕргом ӕмӕ легитимон домӕнты фӕдыл. Гобозтагондӕ Бететы Алим Медойты Ренат информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм июлы нӕ бӕстӕ боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дойнаст ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз, ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 9, ӕхсӕвы 2 3 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бон ӕртын, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.